Uy, bes! Yari na isab bininni sa baw sin tunang ku. Na, amu san, sarang na. Nakapila na, bes? Bes, alam mu ba, nakamataud niya na aku di' pagbunnal. Di' na makapagbalikan kaniya, di' na tuud makapagbalikan. Never, never na aku magbalik kaniya. Nakamataud na in da sulma. Kato kasing, oh. Na, di' na dyan mag-story. As in, sobra in pangdupang niya kaku', bes. Biya' na, sarang na, ha? Sarang na. Kita, wa, nakapila na aku timangis sa kaniya. Kami rin dakanan mu. Us kami ba kaymu, bang kaw makapagbalik iban tunang mu. Kalupahan mi isab kami. Sa' bang kaw alang problema, yan. As in, pagpalit niya aku, mataud na, mataud na, bes, di' ku na kaingat maghunu aku. Umaw. Di' na talaga aku, bes, biya' na, sarang na, di' na aku, di' na aku, sarang na. Sarang na, biya' na, okay? Sarang na, move on na kaw. Yang, sarang na. Ikaw sarang na, ha? Na biya' tu, hangkan sa, advice ta kaw bihaun, sarang na. Biya' na, move on na kaw, bes. Lawag kaw da sulma, lawag kaw, lawag kaw paglibangan mu. Lasahan baran mu. Bun kaw. Na, okay da sulma, dunguga aku bihaun, ha? Sarang na. Okay? Kari kaw, comfort ta kaw. Thank you, bes. Ikaw. Uy, bes, alam mu ba, naka-move on na aku. Sobra, naka-move on na talaga aku. Good! I'm happy for you, bes. Iyo, malisun na aku kaniya. As in, sobra na siya, di' na aku makapagbalikan kaniya. Alam mu ba, bes, kita ku siya kahapun. Gi-snub ku lang siya, way ku siya iyasip. Iyo. Good. Pagpatuloy mu lang yan, inda sulma. Okay? Ubus, bes, alam mu ba, mag-like-like pa siya sa manga patta ku, mag-heart-heart pa siya sa manga patta ku. Pero, never mind, di' aku mag-asip kaniya. Ew, sus, yuck. Alam mu ba, bes, proud kami ba kaymu? As in, naka-move on na talaga aku. As in, tanggap mu na in katan. Good. Tuloy mu lang yan, bes. Kaya nga, di' na aku makapag-asipan kaniya. Ew, sus, yuck. Uy, bes! Awn aku good news. Awn aku ibayta' kaymu. Na, unu yadtu? Bes, alam mu ba? Nag-message kaku' balik hi ex. Pag-ubus. As in, sobra happy ku, bes. As in, sobra happy ku kasi, yun, hambuuk text niya lang, nakipag-meet siya kaku'. Pag-ubus nakipagbalikan siya kaku' balik. So, i-accept ku naman. Aray! Aray! Kaya kaw, ha? Sorry na, bes. Dapat na dyan kami sin anak dila' namu' pag-advisean kaymu, pag-ubus di' kaw dumugo, pag-ubus biyalikan mu in ex mu, pag-ubus biyaan. Kay kaw kunu' kamu. Aray, aray, bes. Aray, aray, aray. Sorry, bes. Marupuk kasi aku. Ubus mu tumangis, tumangis, mari, ubus mari kamu, mag-ayu na sa advice, ubus magluwa' duku' na isab kaw. Salak. Pero okay lang yan. Okay lang yan. Pagdaanan ku ra isab. Misan ex ku, biyalikan ku ra.